Сәскәләр, матурлыҡ, а? Ферма, наверное. Машина. Короче, машина үтте. Опасный юллар.